Биир-биир. Дьэ, күндү доҕоттор, мен бу Олоҥхо театрын бу түһүлгэ хаһаайына буоларын быһыытынан эһигини бүгүҥҥү хоһоон ааҕыытын дьоро киһитинэн уруйдуу-айхаллыы эҕэрдэлии көрсөрбүт көҥүллээн. 2014 сыл култуура сыла Арассыыйаҕа Саха Республикатыгар Арктика сыла Бэҕэһээҥҥиттэн культурологическай форум аҕаланна. Тоҕус хонуктаах Москваттан, Санкт-Петербургтан, Новосибирскайтан культурологтар кэлэннэр үлэ-хамнас бөҕө буола турар. Монгол театра кэлэн, Монголия театра кэлэн бэҕэһээҥҥиттэн кэнсиэрдээн эрэр. Эһигини мин сахам ыччатын эҕэрдэлиим этэ бүгүҥҥү бу быйыл Ойуунскай тэрийбит Саха сирин суруйааччытын союһа оҕоҥ сылыгар сөп түбэһиннэрэн, онон сэрэйдээн, бүгүҥҥү саха литературатыгар ыччаппыт сүбэ мунньаҕа буолбут. Билигин була дьэ манна бу үүнүү биир сүүһэ сайдыытыгар сөп түбэһиннэрэн Хоһоон араас тэтимҥэ эһи ааҕыахтааххыт. Онно бу мин бырааттарым Гаврил Рустам ыҥырыыларынан көрө-истэ кэлэн турабыт. Уонна тугу киһи элбэҕэ дии. Саха литературата тыл-өһө хайа да омуктан итэҕэ суох наһаа күүстээх. Ол курдук Өксөкүлээх Ойуунускай Алампа хааларбыт нэһилиэстибэлэрэ аан дойду литературатыттан таһымҥа тураллар. Холобура Ойуунускай суохтан ыла сууга диэбит тыла өлөрү өйүнэн кыайар диэн сомоҕо домох этиитэ аан дойду таһымнаах Байрон, Гете, Шекспир, Гомер тылларыгар боҕо дьулуу дии саныыбын мин. Билим улуу быһыыта биир сүөһэ аҕаланна. Биһиги күүтэбит саҥа өксөкүлээхтэри, ойуунускайдары, алампалары, хаҥа тэтимнэри, хаҥа доҕуһуоллары, тыллары-өстөрү. Онно сөптөөх хайысханан эһигини баран иһэллэр диэн мин сыаналыыбын. Билигин бүгүн ону да көрдөрүөххүт дии саныыбын. Тыл-өс диэн оттон биһи баайбыт. Саха омук үс баайдаах. Тыл-өс Тойоко тыл сүмэтэ чөчөгөйө сүөгэйэ биһи олоҥхобутугар барыта кылаат буолан сылдьар. Олоҥхоҕо баар. Олоҥхо диэн культура, культурология диэн буоллаҕына бу олоҕу чинчийэр эйгэ, бу эйгэ бара турар билигин. Онон чэ элбэҕи дойҕохсу барбакка эһигини бүгүҥҥү сүдү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна тылы Гаврил Андросовка биэрэрбин көҥүллээн. Үтүөкээнэн буолуохтун саха поэзиятын сэргээччилэр уонна бу эдэр бу бүгүҥҥүттэн саҕаламмыт 19 республикатааҕы эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарын кыттыылаахтара. Бу оттон туох диэн хаһан баҕарар оттон туох тэрээһин чыпчаала киэһэ буолар. Онуттан бу айар куттаахтан түмсэн бу алтыһар кэммит, ким туох бэлэмнээҕин, бу, бу төһө сиппитин-хоппутун көрөр, билэр кэммит бу маннык тэрээһиннэргэ буолар. Онон бу поэзия дьоро киэһэтигэр кыттан, бэйэҕит айымньыларгытын тиэрдэн, баҕар бүгүн семинар кэмигэр ырытыллан ким эрэ миигин сыыһа критикэлээтилэр да диэн сөп, онон тугун дакаастаан көрөөччүлэр нөҥүө таһааран бу дьон дьоҥҥо кырдьык ылыннарар ылыннарыан сөп, онон бу дьоро киэһэ мустубуккутунан бука барыбытын эҕэрдэлиибит, онон бу биһигини көрсүбүт бу саала хаһаайыныгар, Олоҥхо театрыгар уонна баһылайааччытыгар убайбар поэт Виталий Кулаковка махталбын тиэрдэбин. Оннуттан бу дьоро киэһэни бүгүн биһиэнэ классическай хоһоон саха хоһооно уонна билиҥҥи андеграунд хоһоон икки ардыларынан барыаҕа. Онон бу тэрээһини икки эйгэттэн бэрэстэбиитэл Бу Рустам Кажикин Арчы уола уонна бу билигин айаннаан иһэр Дохсун Дорҕоон боробууһун ыытыахтара. Иилэн саҕалаан. Билигин манна ыытыахтаах киһибит айаннаан иһэр бу кэллэ диэтилэр театр таһыгар, онон өссө кыратык кэтэһэргитигэр диэн.